Ad nerǧu ad d-tekcem rkulli, mbeɛd ad nebdu. Ad nebdu, ad nexdem un petit live, ur nettɛeṭṭil ara. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, juste un petit live kan akka, amecṭuḥ. Donc, ad sen-iniɣ akk wigad i d-ittabaɛen, tanemmirt-nwen, ṣaḥitu, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Ass-agi atan nuɣal ar ukaskiḍ-nni. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen, azul akk fell-awen Iqbayliyen, azul i teḥdayin-nneɣ, azul i warrac-nneɣ, azul i yemɣaren, i temɣarin, azul akk i tudrin, i les quartiers, i lḥara, i yimnaren n tewwurt, i lqermud, azul i yeqwiren, azul akk i yeḥriqen, azul i lǧiran, azul i leɛmum, lexwan, iḍulan, d iqriben akken ma llan. Azul wid iqqaren azul. Azul Imaziɣen s umata, anda ma llan, ama di la Libye, ttsellimeɣ fell-asen, axaṭer ẓriɣ belli aṭas i yi-ttwalin, ama d les Rifains, i ḥemmleɣ aṭas, diɣ aṭas i yi-ttwalin, s-iniɣ akk i les Rifains-nneɣ, s-iniɣ ayyuz, ḥuddu ḥunnu fell-awen, aseggas ameggaz. Ad sen-iniɣ i Imaziɣen n Tunes, kif kif. Ad sen-iniɣ i Imaziɣen n Merruk, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Ad sen-iniɣ akk i les Touaregs, Imẓabiyen, Icawiyen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥuddu ḥunnu fell-awen. Aseggas ameggaz, aseggas ad d-yawin ḥaca ayen yelhan, aseggas ad d-yawin tafat, aseggas ad d-yawin lkuraj, ad d-yawin beaucoup plus ṣṣber s wayen iɛeddan fell-aneɣ. Aseggas ara d-yawin la volonté diɣen ad nqabel ussan-agi d-iteddun, parce que ẓriɣ ad ɛerren encore beaucoup plus, meɛna ur ttɛeṭṭilen ara. Ur ttɛeṭṭilen ara, xaṭer yella wacu d-iteddun, yessefraḥ mliḥ, mliḥ. Daymi i ttezmumugeɣ, akka ttecmumuḥeɣ ussan-agi. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, ulamma yeɛni ilaq moins de 25 ans, mais ad wen-tt-id-ḥkuɣ de façon ad tfehmem. Yella yiwen akka, pour une fois, idécidi ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Yesɛa tameṭṭut-is d tamelḥant. Iḥres-it ccix lǧameɛ. Netta ccix-nni yebɣa ad s-igaber tameṭṭut-is. Ẓer zik akka i xeddmen ccix lǧameɛ. Axaṭer ccix lǧameɛ jamais iḥuǧ-d. Toujours atan di taddart. Xaṭer arraw n leḥram, les salopards, imcumen, iḥraymiyen, amek xeddmen, akken ara slen abɛaḍ yuɣ tameṭṭut d tamelḥant, ad s-zzin bac ad t-ceggɛen ar lḥiǧ. Netta lḥiǧ-agi ma ruḥen ttɣiman ɛamayen. Ad iruḥ à pied, ad yeǧǧ tameṭṭut-is deg uxxam, ma yesɛa yiwen neɣ sin warraw-is, ad ten-yeǧǧ deg uxxam, netta ad iruḥ ɣef uɣyul, ttawil, ttawil, aɣyul mačči climatisé, ad iruḥ kan. Mbeɛd ccix-nni ad yaf abrid, xaṭer nekkni di taddart, anwa izemren ad yekcem ar tmeṭṭut taǧǧalt? Anwa izemren ad s-yawi iṣurdiyen? Ma jemɛeɣ-as-d akka i taddart, d ccix lǧameɛ. Ufan iman-nsen, ur ǧǧin tuǧǧal. Ur ǧǧin les veuves. Ma tella tmeṭṭut diɣ yemmut wergaz-is, anwa izemren ad iruḥ ɣur-s di taddart? Mačči d Ḥmed Aberkan, d ccix lǧameɛ. Xedmen tir deg-neɣ, rran-aɣ ḥacakum d lburdel. Anwa izemren, mi ara iruḥ wabɛaḍ ɣer lḥiǧ, ad iseqsi ɣef tmeṭṭut n win akken iruḥen ɣer lḥiǧ? D ccix lǧameɛ. Xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Mbeɛd yiwen yufa-d lɛefsa, yenna-yas, tiens, yenna-yas, ad s-xiḍeɣ lmateryal-nni-ines i tmeṭṭut-nni-ines, ixaḍ-as lmateryal-nni-ines. Ixaḍ-as s lxiḍ, tissegnit n lxiḍ, ixaḍ-as. Ḥaca ibeccan kan i tezmer ad tbec. Ayen nniḍen akk walu. Yekker ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Mbeɛd ccix-nni, awah, kul ass tettazzal ar ɣur-s. Ay yuɣal, c'est bon, tekkes lxiḍ-nni. Ruḥ aseggas, ɛamayen après, ata yusa-d lḥaǧ. Iwweḍ-d lḥaǧ! Iwweḍ-d lḥaǧ! Asmi yegla ar tmeṭṭut-nni-ines deg yiḍ-nni, yenna-yas: "A tameṭṭut, mačči akka i yella, xaḍi-t." Tenna-yas: "Mreḥba i lḥaǧ i d-yusan." Après, meḥsub, winna yecmumeḥ d taḍsa. Icerreg lexyaḍa. Lexyaḍa-nni txaḍ icerreg, d afraḥ i yefreḥ imi d-tusiḍ a lḥaǧ, i s-tenna tmeṭṭut-nni. Yeɛni, neɣ ad d-nini kan, ulac leḥya, d ayen yellan, d ayen yeḍran. Ulac tinna Ḥmed Aberkan iṭeyyaḥ, neɣ d ayen yellan, akka i tḍerru. Init-iyi-d anwa ccix lǧameɛ iruḥen ar lḥiǧ. Efk-iyi-d yiwen. Ccix lǧameɛ iruḥen ar lɛumra neɣ ar lḥiǧ. Ad ttkellixen Leqbayel msakit i lweqt-nni, ttceggiɛen-ten ar lḥiǧ, bac i nutni ad kecmen ar tlawin. Ma ur teẓrim ara, ata nniɣ-awen-t-id. Illa yiwen nniḍen, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak, iceyyeɛ-iyi-d kra n leḥwayeǧ, icek-it-id. Dɣa xedmeɣ-d yiwet la vidéo ɣef iqecran, ɣef iqecran neɣ ɣef icelman i d-nleqqeḍ akka, ama d ččina, ama d ayen, atan nečči iqecran-nni neɣ icelman n lbaṭaṭa. Ixem-id, vraiment, yufa-tt-id swaswa kan, hata. Hatan Lmuradiya setten, hatan d Iqbayliyen, les KDS, mudden akk lǧefna, ma yella wacu ad d-yeɣlin, ma yella kra uɛeqqa, neɣ kra n yiɣes, ma yella kra uɛeqqa neɣ kra n yiɣes ad d-yeɣlin, ata. Wagi meḥsub d nekkni, s Leqbayel, hat akken i nxeddem, nutni ara kkaten lmakla ɣef ṭṭabla, lpuli akkelli, ccrab, lkif, kullec yettṛefṛif. Nekkni aql-aɣ nmudd akk leǧfun-nneɣ, iḍebsiyen akk. Ma yella wacu ad d-iɣlin, gwinat, sina aḥuddu aḥunu fell-ak. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, llan wiyaḍ, yeɛni, ttxemmimen-asen très bien. Amek i tuɣal twacult ass-agi? Zik-nni netteqqen aqjun. Ass-agi, anwa netteqqen ass-agi? Atan Ḥmed Aberkan, ahan uqjun iqqen, ahan Ḥmed Aberkan iqqen s uportable. Wellah ar nettwaqqen ay atmaten ar swaswa, hata. Ay xas zik netteqqen aqjun. Ha tura hata. Facebook iqqen-aɣ, iqqen-aɣ ar trisiti. Ur nettaǧǧa ara même pas portable ad icharji. Nettḥiri. Ay, ay, ay. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Anda d-neggra? S iportablen-agi, hat anda d-neggra. Ha-tt-an tmeṭṭut s uportable, ha-t-an urgaz s uportable, ha-n mmi-tneɣ i tlemmast deg umeṭreḥ, meskin, yetḥeyyeṛ. Nezzi-as-d aɛrur. Hada. Aḥeqq Rebbi, wagi d-ixedmen tagasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi ara yili un couple zewǧen, ussan imezwura akkagi, ssmana tamezwarut, ha? Umbeɛd, dak, dayen, ccher après, amek ad d-yeggri lkupel-nni? Mi ara qqimen ar ṭṭabla. Hada. Muqel kan akka. Hatan Ḥmed Aberkan akked tmeṭṭut-is meskint. Hatan Ḥmed Aberkan akked tmeṭṭut-is. Ula d ṭṭabla, ula d ṭṭabla tcerreg. Ay, ay, ay. Aḥeqq Rebbi ar d axeṣṣar. Ayɣer? Parce que attan tcemmuɛt, tacemmuɛt tettfaka. Anwa ara tneɣ tcemmuɛt, anwa ara tesɛeddi i la pendaison? D talampult. Attan ticemɛan, ticemmuɛin, ad pundint tafat. Dagi i iḍerrun. Am Ferḥat-nneɣ, am Ferḥat-nneɣ tura, Ferḥat, Mass aselway, teqbaylit, tmaziɣt, d tafat, anwa ara t-yenɣen? D tacemmuɛt. C'est-à-dire nekkni nettwali zeɛma tafat s les généraux-agi neɣ s Tebboune zeɛma d tafat, nekkni d ticemmuɛin, tcc, kan tufekka. Mi tafat, wagi d Ferḥat, talampult-agi d Ferḥat, wwin-t zeɛma ad t-nɣen. Aywa, tacemmuɛt ad tneɣ talampult. Voilà, donc, ad s-iniɣ wagi aḥuddu aḥunnu fell-ak, vraiment, chapeau. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Acu nniḍen i bɣiɣ ad d-rnuɣ akkenni? Ur ẓriɣ ara, yeɛni, est-ce qu'il y a des gens meḥsub i ɣ-d-yettwalin akkagi? Rǧu ad kkseɣ akka inaten-agi. Akka am wagi tura, ur ẓriɣ ara ansi d-yennulfa. Allez, dégage. Ruḥ akkin. Alors, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, ay atmaten. D'après les informations i d-iffɣen, llan sebɛa warrac iwaḍiyen i iɣerqen di lebḥer, ur d-banen ara. Ruḥen-d i teflukt, 28 neɣ 27 yid-sen. Donc, mmuten akk, parmi eux, sebɛa n warrac iwaḍiyen. Bɣiɣ ad ɣ-d-inin, bɣiɣ ad ɣ-d-inin meḥsub akk ugad meḥsub i yellan deg Iwaḍiyen-agi, ma d ṣṣeḥ, xaṭer iffeɣ-d lexbar, yettuɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ ma ttruḥun warrac-nneɣ di lebḥer, yerna s iṣurdiyen. Imagine-toi ad ixelleṣ meskin 80 millions bac ad immet i lebḥer. Alors, ak-qqaren waqila llan sin waɛraben i iselken. Donc, d aɛraben-agi i d-yewwin lexbar, mais l'État algérien teffer, ur d-ban ara lexbar. U warrac-agi iwaḍiyen, il paraît que imawlan-nsen ssusmen, parce que ur ẓrin ara ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Nekkni wwiḍ-aɣ-d lexbar belli arrac-agi iwaḍiyen, sebɛa yid-sen mmuten. Sebɛa warrac iwaḍiyen mmuten di lebḥer, yečča-ten lebḥer. Mebɣir, xaṭer ruḥen-d deg yiwet teflukt, llan deg-sen iɛerbuben arkulli, ggran-d sin waɛraben, selken-ten-id la marine, anta la marine ur neẓri ara, akka i d-yeffeɣ lexbar. Umbeɛd nutni, wigi d-selken akka, ssufɣen-d awal, nnan-as nruḥ-d, ɛla, umbeɛd llan warrac, llant les familles iwaḍiyen akka ass-agi, meḥsub i neẓra, meḥsub ttemyili akka ciṭuḥ, il paraît que c'est vrai, ayagi d-qqareɣ akkagi d ṣṣeḥ. Ayagi d-qqareɣ akka, d ayen yellan. Donc, l'État algérien tefka afus ad tneqq arraw-is, wellah ad sen-d-iniɣ ad txellṣem axelleṣ afuḥan. Ad txellṣem axelleṣ afuḥan mi tessawḍem ar warraw-nneɣ. D'ailleurs, justement, bɣiɣ ad wen-d-hduɣ yiwet taɣect ɣef annect-agi, ɣef ḥerraga-agi. Tagi, Lewnis Ayt Mengellat. Ad kan ad kkseɣ akk inahen-agi. Yaha ddem-d astilu, ad k-neḥkuɣ kečč d taru, heggi-d lkaɣeḍ ad yekfu yeččur wul. Yaha ddem-d astilu, yak neḥkuɣ kečč d taru, heggi-d lkaɣeḍ ad yekfu yeččur wul. Yak nehḍer s teqbaylit, akken i d ak-yehwa kteb-it. Win ur nefhim sefhem-it, kečč teɣriḍ. Yaru-tent am tebratin, d kečč ara tent-yawin, d kečč ara sen-yinin d ayen iruḥen. Ini-as i yemma ḥemmleɣ, ad yi-d-yaf lḥal ruḥeɣ, ad n-yas wayen i m-in-ketbeɣ, semmeḥ-iyi. Nekk d ddunit nemxalaf. Nekk d Lezzayer nemxalaf. Ur tt-ufiɣ ur di-tettaf. La tettelɛab yid-i am lqaf, terwi. Ɛelmzen lemmer zmireɣ ad as-rewleɣ, lemmer zmireɣ ad as-kellxeɣ, ad sɛuɣ tasa ad mmteɣ, i wakken ar d as-rewleɣ, berka-yi. Imi lkuraǧ-nneɣ ifut, nettazzal ad d-nawi lqut. Nugad ddunit d lmut, ad rewleɣ. A yemma aql-i ad rewleɣ, ay ur ẓriɣ ansa ara rreɣ, ay ad leḥḥuɣ alamma wwḍeɣ wissen. Kemm teẓriḍ ay d-tfehmeḍ, kemm ẓriɣ ay d-tfehmeḍ, tifeḍ-iyi akken di tessneḍ, seg wasmi akken i di-turweḍ siwa lḥif. Luleɣ-d itri-w d asemmaḍ, mačči d ayen ara tcafeḍ. Teẓriḍ ma akken i yi-d-tesɛiḍ, anef-iyi. Voilà, donc Lounis Ayt Mengellat, c'est un grand visionnaire. Taɣect-agi, yeɛni, ɣef ḥerraga, twalam akk amek i ttruḥun, llan wid ur neqqar ara même pas lwaldin-nsen. Nekk ad d-iniɣ, vraiment, c'est quelque chose de formidable, une chanson, une belle chanson, ad tehdu akk, meḥsub akk i kunwi, ad tehdu akk i lɣaci bac ad xemmen cwiya, bac wigi d-iregglen akkagi, mačči d nutni ad nesseḍlem, ad nesseḍlem l'État algérien i yessawḍen arraw-nneɣ ar trewla, ar wannect-agi. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, j'espère nqeṣṣer-d cwiya, nehḍer-d, j'espère que live ad wen-yeɛǧeb diɣen. Akka, ad nessiyi, ad netturẓ iqerray-nneɣ ciṭuḥ, ad nxeddem, d ṛṛadyu, ad nxeddem. Tanemmirt, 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 tanemmirt tameqqrant, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah! Ad sen-iniɣ akk wid iqeddcen i yennayer-agi, bravo fell-awen, tesseknem-d vraiment lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yessefraḥen, mi tella yiwet lḥaǧa, aytmaten, tella yiwet lḥaǧa, ḥadret iman-nwen, yiwet lḥaǧa nniḍen ur yi-teɛǧib ara, ur yi-teɛǧib ara, vraiment ur yi-teɛǧib ara. Tagi d yiwet teqcict, deg yiwet taddart, ɛnan-tt iǧadarmiyen, 24 sna di leɛmer-is, ɛnan-tt iǧadarmiyen ar taddart, refden-tt, alors que imawlan-is llan di lǧanaza. Yeɛni, init-iyi-d ma yessefraḥ wannect-agi. Donc, ad ken-ihdu Rebbi, ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen, ilaq ad d-nekker, ilaq ad d-nekker, parce que ma ssawḍen ttawin taqcict n 24 sna, iǧadarmiyen ad tt-sɛeddin di la torture, deg wayen ur texdim ara, ur tenɣi, ur tukir, ur texdiɛ, c'est parce que tfuṭi-d di Facebook s drapeau, voilà, hata. As-iniɣ Meẓyan Ɛebban, tessnemt akk Meẓyan Ɛebban. Donc hier, des dizaines de véhicules et de camions de la gendarmerie ont encerclé une maison de mon village, taddart n Meẓyan Ɛebban. Dans cette dernière se trouvait une jeune fille seule pendant que toute sa famille assistait à un enterrement dans un autre village. Ceci se passe dans mon propre village. Les gendarmes ont opéré une perquisition qui s'est achevée par l'arrestation de cette jeune fille, Wissam, i yesɛan 24 sna. Elle est depuis hier dans les locaux de la gendarmerie de Bechlul, Tubiret. Elle subit certainement un long interrogatoire. Un interrogatoire de quoi, sur quoi et pourquoi. Que fait cette jeune fille, toute gentille, instruite dans des locaux de la gendarmerie ? A-t-elle tué quelqu'un ? A-t-elle volé les caisses de l'État ? A-t-elle fait quelque chose qui enfreindrait les lois humaines ? Évidemment non. Donc, mes amis, cette jeune fille, non, cette jeune femme de montagne, car c'est ce qu'on est des montagnards, ne faisait que s'exprimer comme les jeunes de son âge sur Facebook. Elle a probablement exprimé son ras-le-bol et qui vit bien dans ce pays de dictateurs et despotes où la vie des jeunes n'est que désespoir. Alors, ay atmaten, ay Iqbayliyen, taqcict-agi, ha-t-a ɣef wacu texdem-d juste une photo di Facebook, s drapeau kabyle, refden-tt iǧadarmiyen. Init-iyi-d ma yella vraiment yecbeḥ wannect-agi. Ma yella yecbeḥ wannect-agi. Ur yecbiḥ ara. Ma yella tebɣam ad tuɣalem, ma yella tebɣam vraiment ad tgerrzem, ilaq ad d-tneṭqem. Ilaq ad txedmem akkagi. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen i warrac-agi. Wagi ixedmen ccɣel-agi, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Ad s-iniɣ vraiment aḥuddu aḥunu fell-ak. Nekkni arraw-nneɣ mačči d wid yettamnen. سمعت قبل ذلك بقصة المرأة التي شربت من بول النبي صلى الله عليه وسلم؟ أخرج البيهقي في السنن الكبرى. Bon, j'ai pas envie d'entendre ces conneries. Tameṭṭut yeswan ibeccan n Muḥemmed, umi sseḥfaḍen ccɣel-agi, un adolescent, agrud am wagi, agrud am wagi, ad sseḥfaḍen ccɣel-agi. Amek tebɣam tura wagi ur yettbeccic ara tameṭṭut-is, ad tt-ibec? Yiwen am wagi tura yettbeccic tameṭṭut-is. Ad ibec yemma-s. Parce que Muḥemmed ibec tameṭṭut, neɣ anda ẓriɣ nekk ddin Ṛebbi-nsen, wagi la racaille-agi, dderya n deffir, wellah ma tḍelmeḍ a gma, ḥeqq Ṛebbi ar dderya n deffir. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqrant. Signalit-aɣ akka, atnagi les puces électroniques-agi. Tanemmirt, ken-iḥudd Ṛebbi.